Acholi ma tye i Kalongo, Acholi ma tye i Agago, Acholi ma tye i Acholi sub-region, wan Lwo me Northern Uganda, South Sudan, Congo, Kenya, Nigeria, Africa wide. Winya maber, wan Lwo, wan Acholi, lutinowa dong ineko tumoko. Gin oneko lutinowa ni kiwaco ni nye two, nye two, two-ni otyeko wao. Now, nicake tin, two-ni an alwongo ni to. Acholi lwo, ka pe waribo cingwa, ka pe waye lweny ki to eni, to-ni obityeko wao. The only solution, omyero kiye lweny ki to-ni. Jal meny wanga kany maber. An macalo boss me gutim pa aryem atye wa ni unless wan oye lweny ki to ni, to ni obineko wa benye benye tyeko wa. Tuma to ni otem tyeko wa lawang acel pien an angeyo ni lutino Icrael the black Jews of Africa pe watum lawang acel. Kilwenyo ki to ni wek to ni ojuk nywaro wa. To ni dong oyero lutino wa otyeko oko. Dong pe wamito neno to mukene. Lutino wa madongo dong gilwor wa bedo i opic. Lok ka two mogo ma pe niango dano, funny sickness. To mo lye mumako min to ni, muceta min to ni, muceta min to. Ngat mo keken ma bedo i lobo Acholi, bedo i lobo Luo, ma bino calo spy, muceta meni. Acholi mo keken ma tye ka tamo ni cente pire tek, ka en eneko acholi lawote, en etye maber. Muceta meni, lye mumako meni. In icato acholi, pe ingeyo ni in bene itye i pipeline, to-ni obineko ngwinyiko, lye mumako ngwinywu, wun lunek acholi. Acholi kiye to ki to, pien ka pe waye to ki to, watum. To-ni yerowa benye benye, anga dok odong? Dano pe, gang obidong ki lutino. To-ni teka dong in itye ki information about en, myero onekiko. Teka in itye ki information matut tut, myero onekiko. Lye mumako min to-ni, oceta minne, ceta min to. I'm done.